Oh, stroller, Dixie. Is it nice? Yes. Ah, Dixie. Ah. Woohoo! Woohoo! Oh, nag-grocery si Mami, kasama ka dyan sa loob. Ha? Talon. Nakakalimutan Ha? ng guard. Oh. Diyan ka na matutulog mamayang gabi. Diyan ka namang sleep. Diyan ka pang sleep mamaya. Ha? Lagay natin yung bed mo. Oh, gusto niyo. Gusto niyo, tahimik oh. Parang nag-i-enjoy ka na dyan oh. Nag-i-enjoy ka dyan. Enjoy ka dyan. Enjoy. Good? Good? Uy, Wala mo sit po. down bro. Napo Sit pa down siya. pa. Picturean mo nga. May picture. Dixie, look. Ito yata itong square. Ayan. Look. Dixie. Oh. Galing mo talaga ha. Ano? Pip pip. Pipip! Dadan! Dadan ang princess! Pip pip. Pipip! Broom. Pipip! Broom. Yee! Woo! Broom. Ano? Gusto niyo. Si, Hindi umiiyak. ano? Si, Gusto mo na dyan? no wiwi ah. Don't wiwi there ah. Oh. Gusto mo na dyan, bebe? Gusto mo dyan mga sleep mamaya? Want apple? Do you want apple? Dixie. Ito, show niya na buhok. Dixie. You like that? Huh? Huh, Dixie?